Hola Vic, oye, ¿crees poder...? ¡Uy! Hola, ¿qué pasa? Vic, ¿por qué estás así maquillada? Es que Máximo me invitó a comer, entonces quise arreglarme un poco. Se ve bien, ¿verdad? Pues pareces un payaso. Si cuando el maquillaje se quita tu cara de cola, es para toda la vida. ¡Victoria! Ya déjame en paz, si bien que me veo increíble. Victoria, Máximo va a creer que estás... No te pases. Te ves hermosa, Victoria, no manches, te ves preciosa. Eres una diosa. Cásate conmigo, por favor. Ya vámonos. Eres lo más precioso que mis ojos han visto alguna vez. Ese niño está enfermo.